sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti, dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā mahācundo sāyaṇha samayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito, yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ mahācundaṃ bhagavā etadavoca: Paṭibhantu taṃ cunda bojjhaṅgāti. Sattime bhante bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Taggachuндабojjhaṅgā, taggachuндабojjhaṅgāti. Idamavocāyasmā mahācundo samanuññū sattā ahosi. Vuṭṭhāhi ca bhagavā tamhā ābādhā tathāpahīno ca bhagavato so ābādho ahosīti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti, dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā mahācundo sāyaṇhasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito, yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ mahācundaṃ bhagavā etadavoca: Paṭibhantu taṃ cunda bojjhaṅgāti. Sattime bhante bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo Kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo. Kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Thaggacundabojjhaṅgā, thaggacundabojjhaṅgāti. Idamavocāyasmā mahācundo samanuññū sattā ahosi. Vuṭṭhāhi ca bhagavā tamhā ābādhā tathāpahīno ca bhagavato so ābādho ahosīti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena